Kaua te Māori e noho noa iho, kī ai nā te Pākehā, nā te Kāwana i pēnei i pērā i tō tātou reo. Nā te māngere ērā whakapae. Nā te ngoikore ērā whakapae. Pēnā he Māori, pīrangi kōrero Māori, akohia te reo Māori. Whakamoemititia Ihowa, whakamoemititia te Atua i tōna wāhi tāpu. Koinei taku kāinga tipu. Tipu mai au runga i tēnei marae. Koinei te marae o taku whaea, o aku kuia koroua, a koinei te kāinga o tō mātou hapū, o ō mātou whānau o roto o Ruātoki, o Waikirikiri nei, ko Hāmua me Ngāti Mura nā hapū o tēnei marae. Mehemea ki te tirohia te nui o tēnei hapū, Koinei pea te tau nā hapū nui ā-tangata nei o roto o Ngāi Tūhoe whānui. Koirā i pērā i te pīkiwhara o te wharekai. Ko te pepeha hoki o tēnei marae ko Hāmua Pakana Iti. Ahakoa haere mai te Kuini o Inarani ki Ruātoki, a ka pakana tonu a Hāmua ki a ia anō, ka aronui a Hāmua ki āna ake pakana tēnā i te aronui atu ki nā pakana a ētahi atu. Engari kua taka he mate, he rā rānei ki runga i te marae. Ka tae katoa mai te hapū ki te awhi. Nō reira, koinei taku marae, koinei taku tūrana waewae, e rua aku waewae kei runga i taku marae, koinei taku manawa. Ko Turuhira Hare taku ingoa, nō konei au, nō Ruatoki au. Me tētahi wāhana o taku whakapapa, he Tūhourangi au nō roto o Te Arawa he Ngāti Pikiao. I tipu mai ai au, e mate ai au, ka hoki mai au ki runa i taku marae. Ko taku whānau he Ringatū katoa. Ko taku pāpā, ko ia te tohunga tohunga o te Hāhi Ringatū. I a au e pēpē ana, ka uru taku wairua ki roto i ngā karakia a te Hāhi. Kaua anō nanahi noa iho nei. Engari ka whānau mai au. Ko te hiki o te rina o te Ringatū, koinei tana rina e whakapono ana ia ki tana Atua, e uru mai ana hoki te te wairua o te Atua ki roto i a koe, a ahakoa mai runa nei, a ko tēnei koinei tana rina matua, e āhua rite ki tā te Katorika, a koinei tā te Ringatū. Akohia au ki nā tapu o nā karakia. I kite waku kanohi, i rono waku tarina, i moe au me aua kuia koroua ra. Koira taku timatanga o ia ra, koira taku whakamutuna o ia po. Pai taku akohia ki ngā tikanga. He wahine pupuri tikanga taku whaea. Noho ia ki te ata ako i a au i roto i te pō, i te kāinga, ka haramai rānei māua ki te marae, kua pātai au, he aha i pēnei ai, he aha i pērā ai, kua whakamārama ia. Nā tikana a Tūhoe. Āe, nā Tūhoe nā tikana. Kei te kōrero au mō Tūhoe, ka rau te kōrero mō te iwi Māori. I runa i ō tātou marae, kei reira nā ōritetana o nā tikana. Ko tā te hapū pea e whakauru atu i tōna hapūtana ki roto i aua tikana e tika ai mō tana marae, mō tana tū i runga i tana marae. I ēnei rā, ka hopo au, ka mamae au, ka kite ana au i te tikanga e takatakahihia ana. Engari he aha te rongoa? He noho puku. Pai ake te waiho atu i a rātou ki reira mā rātou anō e kite te hē o ētahi o nā tikanga, otirā kaua ki Ruātoki anake, engari ki te iwi Māori. E kitea ana te memehatana o nā tikanga. i roto i te iwi Māori whānui. Kua rerekē mai nā akoranga a nā pākeke. Ka ora nā tikanga ki te hoki anō ki nā wānana a iwi, āe, ka ora nā tikanga. Engari ki te wānana wehewehe, ka mate nā tikanga. Nā te mea ka rerekē nā tikanga o tēnā marae, o tēnā marae, o tēnā marae. Nā roa ahi ahi te tiki mai a wehe ko ia ko e. Pakeke mai au, koirā pea te taonga i hōmaihia ki a au e taku atua, ā, kia nākaunui au ki te ao kapa haka. me te mōteatea. Ko te ao mōteatea pea, e mōteatea nei i ēnei rā nei, ko tōna uruhana mai ki roto i a au, ko taku, ko taku whakapono nā roto i nā karakia, nā hīmene, pānui, waiata a Te Hāhi Ringatū. Ā, kia tae pea au ki te 90 tau, ka tīmata au ki te nākaunui ki te mōteatea. Ka taea koe te tiki atu i te wairua o te kaitito mōteatea tawhito. Ia te wā ka waiata au i nā waiata a Mihi ki te kapua ka pātai au ki a ia i roto i taku ngākau, I hia koe, i te aha koe i te wā i te tito koe i ēnei waiata? Ko nā rangi mōteatea o te rautau ki mua, e rua e toru rāinga noa iho ki te rangi. Ki te whārima, ā, kua kore ia. Ko nā mōteatea o nāianei, ā, ko te nui nā he kei te pāterehia, Nā te mea, he nui nā kaupapa tōranapū kei te raua mai ki roto i nā, i nā mōteatea, kua pāterehia kia tere te rani, kia uru katoa ai ā rātou kaupapa kōrero ki roto i ā rātou titonga. Nō reira, he ātaahua ki a au te ao mōteatea. Te Rōpū o Te Karu, he kapa pakeke tēnei, nō nā tau 50 pea, i roto i āku kua ako au i a rātou. Kei te mārō tā rātou tū, e kī ana ētahi, ā, ko te karu maroke anō tēnei, ko te kapa haka maroke anō nei tēnei ki te tū. Ā, eke nei he tika tērā kōrero. Engari, kare aha ki a au te whiu o tērā kōrero maroke mai, aha mai, ko te mea nui kē, kia mau te tū a te iwi. Kia mau nā mahi a te iwi. Kia mōhio nā tamariki. Ko ā rātou mahi i roto i te kapa haka ka taea e rātou te whakahoki mai ki runa i te marae. Nō reira, ko tāku tauira o tēnei mea o te wikitōria, ā, ko te hoki mai o te karu ki runga i ana marae. Koirā tāku tauira o te wikitōria. Ehara ko te, ko te tiketiketana o te maunga o Te Matatini. Aro ana au ki te reo o aku tīpuna. E tākekakekatia nei e te ārea whakaparahako. Kua pāhā rā te whakahoki mai. I te tapu o te reo kia ora mō ngā uri tauukiuki te whakaeke nei. Ki te uia mai koe. Titoa au te mōteatea, āhua whakapāterehia au tērā mō te kaha memeha o tō tātou reo. Nā te mea kei te pērā. Kua paenga pea nā rā e whakapae ai, e kī ai tātou nā te Pākehā, nā nā kura māhita, nā te Kāwana i pēnei i pērā ai tō tātou reo. Kua eke pea ki te wā kia kaha te Māori ki te ako ki te kōrero Māori. Kaua te Māori e noho noa iho ki ka kī, nā te patua o tō ō mātou pākeke, nā te mea kare ō mātou pākeke i kōrero Māori. Kua mutu ērā whakapae. Nā te māngere ērā whakapae. Nā te ngoikore ērā whakapae. Pēnā he Māori, pīrangi kōrero Māori, akohia te reo Māori. Kia kōrero Māori. Nā te mea, kai roto i a tātou te reo rā. Kai roto i tēnā, i tēnā, i tēnā taua reo rā. Nā te mea he wairua kē tō tātou reo. Kai te tatari noa iho te reo kia reri te hinengaro tangata, kare roa ka puta mai. Mataku ana te tangata, kore ana e mau. Angitū ana te tangata, kare noa he roa ka mau. Ko taku ui atu ki a koutou te iwi Māori. Nā wai i whakauaua te reo tuauriuri, he tāna whakaheke nei nā ō tātou tīpuna me pēhea e mau ai te mana tangata, te mana whenua ki te whakahāweatia te reo ōnamata e inamata whakaaro kore. Ko te tironga ināianā, ki te kore tātou e kaha ki te kōrero Māori, ki te ako ki te reo Māori, Āe, ka mate te reo. Mā wai hai tāpuke? Mā te Māori. Nō te tau 90 ka uru a Te Karu ki tana matatini tuatahi i tū ki roto o Waitangi. Na, kia mōhio koe, koirā te wā tuatahi o tētahi kapa mai roto o Ngāi Tūhoe ki te tū i roto i te matatini. Ko Tāwhiri Williams tō mātou kaiako. Te rā tuatahi pea ka haere mātou ki te mātakitaki i nā kapa haka i roto i te Super Top, ka tū mai a Te Waka Huia. Ka mutu tā rātou haka ka kī atu mātou ki a Tāwhiri, Haere mai ka hoki tātou, ka noho e take o tā tātou haramai ki konei. I tō mātou mataku. Engari i tō mātou tūhana i runa i te atamira, ā, Ka kite au he ao kē tērā, he wairua kē tērā. Mai tērā wā ki tēnei wā, e uru ana a Te Karu ki roto i te Matatini, engari koirā pea te taku tū whakahirahira katoa, ko tērā tū. Ko tāku pea mā te iwi, Ko te whakahoki anō i te ahurei ki tōna Māori tūturu ake nei Tūhoe. Ko taku mataku kei kaha rawa te uru mai o te ao hou ki roto i ngā mahi a te hui ahurei, ēnari me taku mōhio kāre e taea te aukati atu, nā te mea ko te ao tēnei e rere nei. Ahakoa tuwhera nā kuaha ki te ao, enari, ka pēhea rā te pupuri Māori tonu, te pupuri Tūhoe tonu inā tikanga rā? Kia mau ai te reo Tūhoe, kia kore e ngaro ana mōteatea, ana haka, me tana whakapapa, tana whakawhanauna ki a ia anō, te matemateaone, kia mau ērā. Kei reira e akohia ana rātou pēnei i te kura nei, Nā te mea, ka ako whakanunuhia i runa i te marae, kia tae rātou ki te atamira o Te Ahurei, ko te kura nui tērā, ko Te Ahurei tērā. Ehara pea ko te haka ana kei te kukume mai i a rātou e hua nui ai, enari pea ko tō rātou whakapono ki tō rātou Tūhoetanga, me ō rātou marae e mārō ai tā rātou tū. I ēnei rā nei, kua rerekē taku titiro ki te ao kaiako. Kāre au e noho noa iho ki te ako i a rātou, ki te tū, ki te wiri, ki te takahi, ki te huri, ki te pēnei, ki te pērā. Engari ko tāku mahi ināianei, he whakatō i te angitū ki roto i a rātou, nā te mea he iwi haka tēnei. Koirā pea tētahi pātai pai hei pātai māu ki te rangatahi Tūhoe. Pēhea tā koutou tirona whānui? Tā koutou pae tawhiti atu i te āhua o tā koutou hui ahurei e matemate atu ai mātou. I te tau 78. Ka tū tēnei kura, ko koinei te kura tuatahi reo rua o Aotearoa. I tērā wā kua katia te kura tuarua, nō reira 88 ka whakahokia mai te wharekura. I muri mai o tērā, ka haere ahau ki te mahi mō te Māori Mental Health. Ko hau te kaimahi Māori tuatahi o te motu. Roto i te Māori Mental Health. Engari ka roa au i reira, ka kite au i te nui o te tamariki Māori e hina ana, e taka ana ki roto i te rua o te mate, te tarutaru, nā mate hinengaro. Ka whakaaro au, karekau koinei te mahi e tika ana māku, me hoki ki au ki te ako i ngā tamariki o Ruātoki, kia kore ai rātou e taka ki roto i te hē. Nā runga tonu i taku manako nui ki te mātauranga o aku tamariki, ahau i whakaaro nui ai ki tēnei kura, ki ngā ako o roto i te kura. Nā te mea i te kite au he oranga kai roto mō aku tamariki. Ko ngā tamariki o te marae, o te hapū, ko rātou katoa aku tamariki. Ka puāwai te kaupapa. Tino puāwai ātaahua nei. Ko nā karakia te poutokomanawa o tēnei kura. Whakamoemititia Ihowa, whakamoemititia te Atua i tōna wāhi tapu. Kei roto i nā karakia, nā akoranga o nā tamariki ia rā. Kei reira ētahi kupu mā nā kaiako ka tiki atu, ka hoatu ki nā tamariki, ka whakahāngai i aua kōrero o nā karaipiturera ki a rātou, ki tō rātou ao mō taua rā rā, me ā rātou mahi. Nui nā kaupapa ka akohia ki a rātou, engari kua marae te, te reo o konei. I haere ai mātou ki nā tangihana, kei te mārama rātou e pēhea ana te takoto o tēnei mea o te whaikōrero mai te tauparapara ki nā mihi, te huna mate, te whakapapatana o te whaikōrero, kua mārama kē rātou ki tērā momo āhua. Pērā anō nā kōtiro kua mārama kē rātou he aha nā tikanga, nā ture o te karanga. E ai ki tō rātou rīana e mārama nei. Ahakoa pēhea te uaua o te tamaiti me tōna wairua, tana whakatenetene ki te whakarono, tana ui mākihoi, tana whakaiti rānei i a ia, he taonga tērā. Puāwai ana te wairua o te tamariki, ka taea ia ngā mahi ahakoa he aha taua mahi e pīrangi rā ia. Ki te kore e whāwhā paihia te wairua o te tamariki, ka taumaha ke atu, ka taumaha ke atu o rātou whakaaro, ko kore e pīrangi haramai ki te kura. Koirā te, te mea nui o te ako i tēnei mea i te tamariki, kia pono ki a rātou. Āta poipoi i a rātou. Ko tēnei whenua ko Te Tapatahi tana ingoa. Koinei te whenua e pakeke mai ai au i runga. I konei aku mātua e miraka kau ana, ko Te Hī te miraka i muri rā, ā, ko au tēnei kua hoki mai nei ki te manaaki i te whenua. Pai noa ake ki a māua te noho i roto i tō māua hēte, tēnā i te noho i roto i ngā whare ātaahua, kāre noho i kiko ki a au. Tokowhā wā māua tamariki. Ko Tūrei te mea pakeke. 43 te pakeke o Tūrei. Ko Nā Māhana, ko Naru rāua ko Te Pakitū, kua 42, tahi, rua pea. Me tā māua pēpē a Māhora, kua 38 pea tana pakeke. Ko Tūrei taku whaea i whāngai, nā te mea koirā tana mokopuna. O roto ake i a ia tuatahi, a ka riro a ia i taku whaea. E hoki taku whetu kahurani, ko au ki muri nei, roimata, taku mana. Heoi, 31 te pakeke o tā māua tama mātāmua a Tūrei ka mate. I mate whawhati tata i runa i te huarahi nei te motorbike. Ka mate mohi o tēnei mea te mātua ka mate ana tana tamaiti. Pēhea tērā āhua? Pēhea te mokemoke o tērā mate? Ko te tamariki puta mai mai roto i tō kōpū, ka mate ai. Kāre pea taea te whakamārama i tērā, e pēhea te āhua o tērā. Kua 12 tau pea tana wehehana atu, engari he uaua. Te wā i mate ia, ka noho mātou i roto i te kore, i te pō, i te uaua, nā te mea ko ia te kaiārahi i a mātou. Ko ia te reo o tēnei whānau. Māna e whakatau nā kaupapa o tēnei whānau. Ko tāna mahi nui katoa he whāngai i te tangata. Koe te tangata kai runa i te rori ka karanahia e kia haramai ki te kai. Engari i tana matehana wā roa mātou e noho ana i roto i te i aua karamoeo me pēhea te whakamārama, pēhea tērā āhu, pēhea tērā wairua. Engari, ka pakari aku māhana, pakari rāua, ki atu au kia kaha kōrua. Kāre hoki ai e hoki mai, engari kia kaha kōrua, engari kua pai, pai, taea rāua te whakahaere i ngā mahi a tō rāua tuakana me wā rātou tamariki. Ā, ko Pāpā tonu ō rāua ingoa ki ngā tamariki a Tūrei. Ko te reo o Ngāi Tūhoe, ko te reo Māori, ā kōrero Māori nei tātou ka toto Māori nei. Engari ko te kaiwhakamāori i taku reo ko taku Tūhoetanga, ko nā kaupapa Tūhoe, ko taku ao Tipu mai ā Tūhoe nei. Hui rā te kaiwhakamāori i taku reo. I roto i te 20 tau, ko taku mataku, ki te kore e whakaratahia te wairua tamariki ki roto i tō tātou reo, ka hōhā rātou. Ka puta te hōhā, kua māmā ake ki te whakaputa whakaaro i roto i te reo Pākehā. Pērā anō te te reo ōpaki, nā pakiwaitara, nā kōrero hīanga nā koroua kuiara, kua kore i ronohia. Pēnā ka kanohi katakata e, e, e kōrero ana, e katakata ana mō nā kōrero o mua, mai tōku rēana, ka pakeke atu. Engari te rēana o raro iho, kua kore kei taea te katakata te kōrero i nā kōrero hātakēhi o ao tawhito i roto i te huihuina rangatahi o ēnei rā nei, he uaua rawa, he uaua rawa ki a rātou. Pērā anō tēnei, e pēhea tea taua, taua kīwaha rā? Up to, pērā, ki a tau ki ngā tamariki, kimihia kia rua kupu o te reo Māori e rite ana ki tērā. Nō reira, koirā te mahi nui. Ahakoa he aha nā kupu kīwaha a tērā ao ka uru mai, whakamāorihia. Ka whakapārekareka i te reo rā. Koirā pea te, ko te ōpakitana pea o te reo o te taha nā reo kei te, kei te tere mate. Ka noho au, ka kōrero ōpaki au ki nā tamariki, ka kata ahau ko hau anake ka kata. He uaua ki a rātou. Engari ka kōrero ōkawa, ka mau mai, ka kaitarina mai rātou ki ngā kōrero. Nō reira, āe, he nui nā āwanawanatana ki tō tātou reo. Ko te rā kai runa, ko ā māua mokopuna kai raro. E ia mā māua mokopuna 13 mā māua mokopuna. Ko te mea pakeke ko Te Rangihaeata kua 12, toru ke rānei tana pakeke, ko te mea paku kua ono marama tana pakeke. He manawa rātau katoa nō māua. Kāre au e wehewehe i wāku mokopuna ki nā mokopuna a waku tuakana nā te mea he manawa katoa rātau nōku. Nā mokopuna katoa kei roto i a Te Karu, nāku katoa wērā. Nō reira, ko taku kupu ki aku mokopuna e wehe atu ai ahau i te mata o te whenua nei. Kāre au e whakaae kia noho rātou ki te kāinga he patu namu te mahi, nā te mea kare he orana i reira. Kare au te kī kia noho tākuta, tānata pūtaiao rānei aku mokopuna, kāo. Engari kia mōhio rātou ki te mahi moni, e ora ai rātou. Kia mōhio rātou ki te penapena i a rātou. Kare au e tohe kia noho rawa rātou, kia teitei ake rātou i ētahi atu, kāo. Ko tāku, ki te para i tētahi huarahi pai mō rātou. Engari ki te taea e rātou nā tūmanako, o māua tūmanako, kia tū pai ai tā rātou tū tanata, kia mōhio ai rātou ki te penapena i a rātou anō, ki te whāngai i a rātou anō, nā te mea kei te haramai te rā. E mau anō ai hoki i a rātou ā māua tohutohu, nā te mea kare rātou e roa ka whiwhi tamariki. Kia ora haere tonu nā tohutohu me nā akora e wehe atu ai māua i tēnei ao. Ko taku manako nui mō Ruātoki, taku kapa haka me aku marae, kia hoki wairua Tūhoe hapū mai anō nā tikanga me tō mātou aroha ki a mātou anō, nā te mea, nā tēnei iwi ra hoki te kupu te matemateaone. Ā, kia hoki mai anō te mārō o te hōhonutana me te niwhatana o te rā kupu, kaua ki ō mātou ngutu noa iho, engari ki roto i ō mātou whatumanawa. Ā, kei te haramai te rā e pērā anō ai. Engari ko nā tikana ka mau tonu. Ko tō whakapapa, ko tō hapū, me tō me o toto ki te whārua pēnei i a au nei, me Ruātoki, ka mau tonu. Ka mau haere tonu. Kāre e mate kia mate rā anō koe.